Kencang yang melanda kota Bekasi, Jawa Barat menyebabkan seng terbang kota terlepas dan juga terbang. Peristiwa yang terjadi pada Sabtu sore ini terekam oleh kamera warga dan juga viral di media sosial. Saat kejadian angin kencang tengah melanda wilayah tersebut sehingga lempengan seng dari gerbang kota Bekasi lepas dan berterbangan. Meski tidak ada korban jiwa, namun sejumlah pengguna jalan di sekitar lokasi tampak cemas. Para pengendara dihimbau untuk tetap berhati-hati dan waspada terhadap cuaca ekstrim. Sementara itu, Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kota Bekasi, Priyadi Santoso mengatakan pihaknya akan melakukan pengecekan ke lokasi kejadian.